Moni Malawi konse yai lero tsiku likhulupira kuti nonse mukutha kutsatira inquiry imene ikuchitika komanso mukutha kutsatira nawo zimene zikuchitika mdziko lathu lino. Tikukamba pano makamaka ku nkhani yokhudzana ndi kukwera kwa ma school fees ma university onse komanso mtokoto umene ukuchitika ndithu kwa anthu awiri akuluakulu ndithu, anthu onenetsa kuti yayi anthu ena ake gulu lina lake mudzi wina wake dera lina lake anawakhulupirira kuti owa akakhale ku parliament kuti adziwalankhulira mwa maulemu awo, koma anthuwa akukanika kulankhulana zabwino za maulemu, angokhalira kunyozana pa social media. Tikukamba za Baba Steve Malonda komanso Fredux ndi anthu kuti anthu amawapatsa ulemu mtima alemekeza. Komanso apa tinayenso mkuluyu amene timati Ayuba James ndi mmodzinso mwa member of parliament amene tili nawo Malawi muno, koma mkuluyu iyayi muli kulankhula ndipo akutokota ndithu. Nayenso walunjika ndithu pa nkhani yomwe yokhudzana ndi ma school fees, akuti yayi inu mukudandaula ife kuti muli nawo ana ochuluka, pamutakhala kuti muli ndi ana awiri atatu okha, ayi nzoteka ndithu kuwapanga sapoti ana anu pachaka, kaya ana onsewo ali ku sukuluko pachaka kumakwanisa kuwathandiza. Sikudziwa kuti akumawerengera kuti ndalama tizipeza kuchokera kuti. Komanso lero lino ku inquiry kunabwera ndithu mkuluyu brigadier mkulu ameneyinso anayipatsa moto ndithu, anayipatsa moto, munali kutokota, munali kulankhula. Ndikuzafika paja kuti iyayi anafika posinthana mawu kuti mwene mzimu ndifunsa nanenso ndikufunse nkoni, kwa mafunso amene mundifunsa enawo ndi osayenerera. Motero mosafuna kuchedwa nanu tiyambe ndi nkhani ya azibambo awiri amene wawa Steve Malonda komanso Fredux. Amalonda mwakulankhula kwawo zinaonesa kuti akungofuna kuwatsekula maso achinyamata amene ali ma university kuti zikamachitika zinthu ngati izi kuti mafizi akwezedwa, pamafunika kuti achinyamata akhale ali active. Sikuti amalankhulira mundale, koma mwakulankhula kwake panapezeka kuti kusamvetsana kunabuka ndithu ndi mkulu amene kuti Benjamin Kaluwa Fredux. Ndipo yeyu anakamba kuti yayi mdala iwe ndi munthu wamkulu, koma zikuonesa kuti kupanga support kusekerera mchitidwe umene ukuchitikawo okweza ma school fees. Ine ndikufunseniko kuti mukumbukira kuti Fredux ananena kuti yeyu cholinga chake chinali kuti bola MCP ituluke mboma, ndipo yeyu agwira ntchito limodzi ndi DPP. And mwakulankhula kwakenso zimamveka ngati kuti iyeyu wayiwala zoti ndi waku opposition. In short nene kuti sakufuna kuzika nawo mgulu limodzi ndi mamembala a chipani cha MCP, zomwe kuli kuyiwala ntchito yake ndithu. Inde kutsutsako sutumayenera kutsutsa china chilichonse, koma pakuonesa kuti UTM ndi MCP ku parliament sakugwirira ntchito limodzi ngati anthu amene ali ku opposition. Ndipo ndi zimene walankhula ndithu pa social media, inde mbali nayo akuti afuna apange mbali yake kuti ayesese pakhale kulumikizana kuti mafizi amene wawa atawunikiridwanso mwina nkutsitsa fiziyo. Chabwino mfundo imeneyo ndi yabwino yokongola kwambiri yoti ikhoza kupangidwa support ndi wina aliyense, komano kumadzafika ano kuma comment section kumalankhulana montudzu mosakhala bwino mpaka na amati chitsiriwe munthu onena kuti amawatsidwa ulemu wake. Pamenepo ine ndikuona ngati mkuluyu waiponya wataya line pamenepo sipali bwino. Lero nkhani ina timati Ayuba James ndi lawyer ambiri mumamuziwa, ndipo ndi member wa chipani cha MCP, ndipo ali ku opposition ndithu, oti ku parliament uyeyu ali konko monga wa
MCP. Makulankhula kwake akunena kuti mafizi owera sivuto chifukwa tikayang'ana ndi ikonomi ya dziko lathu sili bwino, motero fizi ikuyenera kukwera. Iyeyu akudziyikira kumbuyo kuti fizi kukwerako si vuto, vuto ndife wa Malawi timaberekana ngati mbira. Mbirazo tinganene kuti bwanji chakuno munanene kuti timaberekana ngati mbewa kapena kuti nkhumba. Fuka nkhumba mbewa amabereka zambiri mbiri ziyana. Mwinaso tikhozonena kuti mwakulankhula kwake tikhoza kuziyerekeza kuti timabereka ngati ng'ona. Fuka ng'ona imayikira mazira ochuluka kwambiri, imayikira mazira ochuluka ndithu, ndipo amaza aswa onse aja pakamodzi timakhala mbirimbiri. Nde iyeyo afuna nene kuti kutakhala kuti Amalawi ife pa nkhani yoberekana timaberekana ndithu mwasaiziko usati kuberekana ochuluka, ndekuti sipangakhale vuto yomadandaula zokhudzana ndi kukwera kwa fizi. Munthu uli ndi ana okwana 9, pana 9 iwo ende ulibe china chonse chochita choti chimagulesera ndalama, koma kungopitabe ndikubereka. Mukuyerenga kuti ndalama zoti mudzapange sapoti ana amene mungoberekawo muzizitenga kuti ndizichomapezeka kuti ana kungozituwira zoti kholo tsopano chifukwa kuyenera kupanga sapoti ana nayonso akutuwa. Ngati amayi satuwa ndikuti abambo wanda amene azioneka ngati wantchito wa nyumbapo chifukwa choti akuthamangathamanga ncholinga choti akwanise kupanga sapoti pa nyumbapo, zomwe sizili zabwino. China ndithu titha kunena kuti mkuluyu akukamba kuti kutakhala kuti anawo mabereka awiri atatu mukhoza kutchuka thamangathamanga ndikumabweza ifoti mpata oti mukwanise kupanga sapoti anawo ukuthekera ndithu. Mwana mmodzi akadali ku sekondari pano ndi aulere, wina ali ku primary, ndikuti amene ali ku college uja mukhoza kumpanga sapoti mosavuta kutakhala kuti mwabereka mwa size. Etu uko ndiko kulankhula kwa Ayuba James, mmodzi mwa member of parliament wa chipani cha MCP. Chabwino munkhani yathu yomalizira ndithu imene ili pa ground pakali pano ndiyokhudzana ndi brigadier amene wavutitsitsa kwambiri, yemwe akuonetsetsa kuti hayi papandisa kusidwe, ndipo mkuluyu anafika pena pake kuti mwalo moti adziyankha mafunso nayenso anayamba kufunsa, chifukwa musayiwale kuti msilikali ndi munthu oti malamulo amaziwaso kwambiri. Ndikupatula kukhala msilikali, mkuluyu brigadier amene ndi munthu oti waphunzira ndithu kwambiri, ndi udindo wake umene ali nawo, komanso tikaonanso ndi mmene amagwirira ntchito yake mkulu ameneyi. Iye wachita kunenetseratu kuti vuto ndoti mukangoti mwasuta achina cocaine ma drugs basi mumaziona ngati kuti mukhoza kungolankhula anyhow, mukhoza kungofunsa anyhow, mangogawa news yopanda umboni, izonso wina zamusalira. Analankhula mawu amenewo ndithu kumapitolo atafunsidwa kuti muli ndi mawu ena aliwonse. Chimene chinampangisa mkulu ameneyi kuti afike paja kuti ambe kufunsa mafunso naye, anaboweka ndi funso yakuti Chilima anali nzanu. Ndi funsolo ndi funso yanena kuti mutsiku limodzi wafunsidwa funso imeneyoyo more than 3 times. So anafika poboweka kuti what is this? This is too much. Kwezi ndipo anawayankhaso kuti kodi funsoyo ndidzingoyiyankhayankhabe. Eni anapitiriza kuwafotokozera kuti ndi nzanga, ndaphunzira naye limodzi, tamenyako khofi limodzi, atasewerapo ndithu, tapaka zambiri ndithu, ndi nzanga ndikunziwa bwino lomwe. Then pamene amampasanso mafunso ena iye amapitiriza mwamoyankha tsopano anayambanso kufunsa pomwe amawuzidwa kuti iwe ntchito yako kunoko wabwera kunoko mpofunika udziyankha osati udzifunsa. Ndi akuti ndidziyankha zokhazokhazo zili za nzeru. Inu inquiry iyi ilolesa zinthu, inquiry iyi timvako zinthu. Iyayi inu mukhale ndi tsiku lopambana pamene tikubweranso ndi nkhani zosiyanasiyana kuno ku Club Shunta YouTube channel tinano limodzi ndipo osakayika mpaka na
china yonse chimene chibwera background tikhalupasani. Osaiwala kupanga subscribe, share, comment. Tango pangani subscribe ndithu chapakonako. Mukapanga subscribe komanso kalimbero kaja kapangeni kuti ayi muzitha kulandira ma notification tikakhala kuti tangwanya video. Tiyeni tikhalire limodzi pamene tikutoleranso zina zosiyanasiyana. Khalani omwepo, muli ndine Club Shooter.